Matthai bung 3. Cuih tikcu hrawngah baptisma petu Johan cu Judea peng ramṭhing ah a ra thleng ih thu a sim. "Vancung uknak a nai zo a si, nan sual sir aw uh," tiah a ti. Profet Isaiah in, "Mi pakhat cu hramlak ah a au ih, Bawipa ih hrangah lamzin sial uh, a fehnak ding lamzin kha dingter uh," a ti, tiih a rak timi kha a rak simsan duhmi cu Johan hi a si. Johan ih hnipuan cu kalauk hmul ih tahmi a si. A taikap cu savun ih tuahmi a si ih a rawl cu kharbok le hramlak khuaitizu a si. Jerusalem in siseh, Judea ram khua zakip in le Jordan tiva kiangkap hmuahhmuah in siseh, a hnenah mi an ra, an sualnak an phuang ih Jordan tiva ah baptisma a rak pek hai. Johan in Farasi pawl le Sadusi pawl a hnenah baptisma la ding ih an rat kha a hmuh tikah, "Maw rul hrin hrokhrawl pawl, a ra thleng dingmi Pathian ih hremnak sung ihsin nan luat thei ding tiah zoso a lo sim? Nan sual nan sir awknak kha nan rah in langter uh. Abraham cu ci in thlahtu kan pu a si ti tahratin hremnak ihsin kan luat ding tiah va ruat hlah uh. Thungai in ka lo sim, Pathian cu hi lungto pawl hman hi Abraham tesinfa ah a tuah thei a si. Thingkung tohram ah hreitlung ret cia in a um zo. Rah ṭha a rah lomi thingkung hmuahhmuah cu hau tahratin meisa sungah paih an si ding. Nan sualnak nan sir aw ti theihnak ah kei cun tidai thawn baptisma ka lo pe. Asinain keimah hnu ih a ra dingmi pa cun Thlarau Thianghlim le meisa thawn baptisma a lo pe ding. Amah cu kei hnakin a tum deuh ngaingai. Kei cu a kedam kengtu hmanah ka tlak lo. A kut sungah fang sepnak ṭangṭa a keng. Fang ngai cu a cuam sungah a khum ding ih a hivai pawl cu a mit dah lomi meisa sungah a paih ding a si, tiah a ti. Jesuh in baptisma a lak. Cuih caan ah Jesuh cu Galilee ihsin Jordan tiva ah Johan ih baptisma la dingin a ra. Asinain Johan in a hnenah, "Keimah sawn hi na hnen ihsin baptisma la ding ka si. Ziangtinso nangmah riangri ka hnen ih na rat?" tiah a sut. Sikhalsehla Jesuh in, "Atu cu hitiin tuah si ko seh, ziangahtile Pathian in tuah ding ih in fialmi cu hitihin kimter thluh ding a si," tiah a ti. A ti vek cun Johan khal a lung a kim. Jesuh cu baptisma a tuah ngah vete in tidai sung ihsin a hung suak. Cutikah van khi a ong aw ih Pathian ih Thlarau cu ṭhuro bangin a rung ṭum ih a par ih a fut kha a hmu. Cule van ihsin aw pakhat in, "Hi pa hi ka duh zetmi ka Fapa a si, a parah ka lung a kim zet," tiah a ti.